Аҟәа араион Ешыра ақыҭа Шацкәара аҳаблаҟны инхо ауааԥсыра акыр шықәса иззыԥшыз ахҭыс ҟалеит. 30 шықәса инареиҳаны иҟаҵамыз амҩа акаҭран ақәҵара иаҿуп. Шьыжьнаҵы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа зеиҭашьақәыргылара иаҿу амҩаҟны аремонттә усурақәа рцашьа гәеиҭеит. Аҟәа араион ахада Алхас Ҷыҭанаа Аслан Бжьаниа изеиҭеиҳәеит аусурақәа ахьынӡанагӡо. Шацкәара аҳабла иалсуа амҩа анхацәа акыр иаргәамҵуан. Иҟаз аҭыжаарақәа лассы-лассы ауадаҩрақәа рызцәырыргон амашьынарныҟәцаҩцәеи ашьаҟауааи. 10 мш раԥхьа ари аҭагылазаашьа арҽеиразы ихацыркын акаҭран ақәҵаразы аремонттә усурақәа. 2500 метра инацны акаҭран ықәҵоуп. Аԥсны Ахада агәаҭарақәа рҳәаа иҭагӡаны анхацәа дрыҿцәажәеит. Амҩагьы ҳзыҟашәҵеит, иҭабуп даараӡа. Шацкәара аҳабла шьҭоуп амшын аԥшаҳәаҟны. Имаҷҩым аҭыԥантәи анхацәа рахьынтә атуристтә бизнес напы алакуп. Амҩа ахьҽеимыз иахҟьаны аԥсшьаҩцәа ари аҭыԥ рҿархасҭамызт. Уажәы изҿу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рнаҩс дара арахь аара иалагап ҳәа агәыӷра рымоуп анхацәа. 15 000 метра мпыҵанакуеит абри обиект. Иахьа уаҵәы аусурақәа, ихадоу аусурақәа хыркәшарахь инаргоит. Убри аҟынтә, амҩа ҳауеит, 10 шықәса ҳаззыԥшыз ауаа ҭабуп рҳәоит. Абри, ақыҭа араион аҿы ҳахьгылоу, даара абри амҩа азы иазрыцҳан, избанзар, амшын аҟәараҿы ауаа нхоит, аԥсшьара аус рнапы аларкыр рҭахуп, алшара змоугьы имаҷӡам, аха абри амҩа ԥынгылас иаҟан, избанзар, аԥсшьаҩцәа хәыҷык ирҭахымызт, иахьа абри аҩыза аманшәаларақәа ахьыҟам, аангалара. Ушьҭа ҳгәы иаанагоит, шықәсык, ҩышықәса рыҩныҵҟала абри аҭыԥ аҿгьы аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ҟалап ҳәа, ауаа рнапы зларкша роуп ҳәа, рхы зларныҟәыргашагьы арҳара рзыманшәалахап ҳәа ҳгәыӷуеит. Ара сааӡеит, ара сынхоит, ҳгәы иахәоит, ари акыраамҭа ҳазԥшын амҩа. Иахьа рызегь аџьабаа рбон убри амҩа азыҳәан, рмашьынақәа, аремонт еимыхәеит, есааира аҟаҵара иаҿын. Ушьҭа, ҳақәгәыӷуеит ари амҩа. Араион еиҵыҵуеит, аԥсшьацәа аауеит. Амҩа абра ианааилак иқәгьежьны ицон, ирҭахӡамызт, нас ишәон, амҩа бзиаӡам, ҳабаажәго рҳәон, иқәгьежьны ицон. Уажәы ибжьало иалагеит, ирацәаны ибжьало иалагеит. Ари ақыҭа мҩа зхы иазырхәо рацәаҩуп. Алхас Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, иара аҭагылазаашьа аиӷьтәразы абӷанҷ ықәрыԥсон, аха уи анарха амамызт. Бӷанҷ ақәԥсан иаҟаҳҵо ԥсынҵры амаӡам, зны-зынла шықәсык ҩынтә, аԥара зоужьны аус адулатәын. Ара ашкол автобус бжьоуп, Афон иргоит ахәыҷқәа, иара ара Ишацкәарагьы ашкол ҳамоуп. Ҳәарада, амҩа ахьыҟам, аӡы ахьыҟам, алашара зихькәадоу анхара цәгьоуп. Егьырҭ рызҵаарақәа ӡбаны, еиҳарак иӡбаны иҟоуп, аӡума, алашароума, уи уаанӡа аҳәынҭқарра азхьаԥшхьан, абри азҵаара нханы иаҟан, даара иӷәӷәаны иҵарны иқәгылан, иахьазы Анцәа иџьшьаратәы азҵаара маншәалоуп. Шацкәара аҳаблаҟны амҩа акаҭран ақәҵаразы аремонттә усурақәа хыркәшахоит хара имгакәа. Аԥсны Ахада аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгашьа ахәшьара бзиа аиҭеит. Иазгәеиҭеит амҩа ахаҭабзиара анхацәа рзы акырӡа шаҵанакуа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.